Góð starfsfólk í fólkaskólan, lærarar, námsfrøðingar og hjálparfólk. Hjartalega velkomin til Lærardagin 2020 og við vitum að við stórum spenningi hafa búið eftir. Kæra gæstar og foredragsholdere fra Danmark, en særlig tak til jer for jeres indspark til vores fælles folkeskolelærerdag med temaet på dansk læring i det 21. århundrede. Jeg synes en særlig tak til dikken føringer, og jeg har værkstående 17. i dag, og ikke mindst lukkende øtel i saunast her, for jeg får udblåster til gerende stegen ude i skolen, til fremme for jokere bøten og ungdom. Høyte av lærerdøven jo lærdømmer latter at være læring i øynekjøndig ølt. Vanliga vera øynekjøndig aldar forløgene nevnte for de fyra segjene i standa for critical thinking, creativity, collaboration og communication. Et la førskon 2K og 2S. Kritisk hoksan, kreativiteter, samstarv og samskifte. Tor trutjer næste forløgene i øynekjøndig ølt snikva seg om upplysande literacy, fjölmila literacy og tekniska literacy. Literacy kan tolkas som okkara förlöjtju i att tuja och skilja och nöjda tecken. Det är värre sig höllt från bokstaven och tölån till grafar, ikoner eller symboler. Och en annan öjnitju aldar förlöjtju nere i rättjennom är flexibiliteter. Samståndes som tecknen människa sätter nöjda tujen kröv till lära förlöjtjan. Det ser att tydningar mycket att vi inte missar fötafäste og at vi lærer bøtnene det mest grunnleggjande da det kommer skola, just det at lese, skrive og råkne, og jeg kan ikke nevne det nå ofte at dannelse som løs høyre til hendan grunnvøtl. Om vi som folkeskole ikke legger grunnarleie og legger grunnvøtlen ser det vel, vil dere komme an de atterlige om en holds mittelen anna av atler til tøkne vid møta, og inn i folkeskolen, men her som undervisningsrampo. Og jeg kan heller ikke lade være vi at lette nødstøren dente at tøknen i skolen ampo at nøyta i undervisningene og skal ståle nærmengene i at skilje til at de lese og lære opp at det bedre. Vi kan jo ikke, som strutseren stinker høyt i sanden og sier, at tøknen ikke til. Skolen må fylgja vid gerande stenen utanför skolan. Men det är inte samma som att vi skulle gevast vid att danna okkara böten och att vi bara skulle fylgja till vinnan hevra skra. Släts inte. Lät okkar inte komma åter här till att okkara unga för att vara sorterade efter kvart 2013 år gammal möjliga vara hilden för att kunna brukas till som vuxen. Framtiden kräver av oss att våra unga har så brått grundare att bygga vågar som möjligt för att de kan välja att ha utbyggning och just de har AHA4. Just detta är sera områdande då är det näka som ätkänner framtida samfället är det just det att vi slättes inte vita hur sig framtida störv och vänner ser ut. Och i kvann mån brukar vi fyra just våra förlöjkor. Lenne Tankard som för att hålla föreläst om en liten löta om att lära för att leva i öjningsjord i öllt för att lägga dent och skapande läretillgångar som snickar sig om att sätta spårningar, att undrast och att kanna och så framvis. Och en filosofer säger en affär att undervisning är inte att fylla en spann men att hända en nösta. Detta vi förlöjkan är ett hotäck som har tidigt dikat sig senaste åren. Og i 2011 fikk vi nødvendige namsatlander vi forløg av malen. 2017 kom nødvendige namsatlander vi forløg av malen innan min navn øsne. Samståndet som fokus vi setter av forløgger, har vi tørveren til åkken vaksne øsne være å kanne om åkker av bøten har vært nått av forløgger og vi har sett ut kortet. Rett at vi skulle være donaligere og bedre til å løse torfører oppgaver for å stande åkken i kappingene ved åkker av grannaland og være vi og nødtøyer menneskene sammen vi innom framkommende landene. Og en kappingar for skole det her vi vil ha.
Tan altjava viðkjente Ulbingar-granskaren Andy Hargreaves heldur sig suttja enna globala brøyting í Ulbingar-politikken. Han vil halda að trivnavur og samstarv koma í middepli. Samstundis som evidensstöringin fyrir að fara í bakgrundna. Men, sýr hann æsni, að testmentanin hefur æsni framlöitt neka og kan brukast, svo allt hongur saman. Spurningin best að finna röttu balansina svoleiðis að trivnavur, samstarv og evidensur henga saman í röttun samanhengi. Som einnig tjú aldar förlegandi vísa á, skulle við dóa betri að hugsa kritisk og vera kreativ. Hetta hendir samstundis som við fóa störri og störri innsprenning frá ímisku mýlunum om hversu dæli og lekkur og kúl við skulle vera. Hvað hendir og við gera som mýlalusingarnar í flóimu om hann yfir okkur við allsins body fitness lekkurhauspotensiali með ditt og datt fortelja okkur. Við skulle vera fremst á öllu laukvöllu. Og en annar avvering at vi som foreldur skulle vera verin við að gefa okkara bötn og fjærtelefonir, teltlar og teltur. Því hetta kan vi fyrra at okkara bötn kunne gerast hælaskatt lengt áren þeir og nátt til skóla aldur. Vi som arbeida við folkaskólanum skulle svojane ratta upp og bæ hessu skauflökar som eru innlærdir áren þeir kom í skóla. Og það krefur öyla nekv av okkun starfsfólk. Tæltjalt annelse æsni og en større partur av øynens og aldarforlaganum og tog verið av æsni og en partur av arbeidens og name og i samband við derføring og endurskóvan av námsatlan. Det ikke tykje støva til hvordan þetta skal gerast, men vi fylgja vel við hvað hendur i Norge og Danmark. Við í førjum vera ofta skuldsett fyrir og ganska særlega við í fyrirstýtingsinni að gera þar som og skauflaugannir og hínu London í hafa gjörst og skjúla politiska ökjum. Men við fyrir að rauna að fylgja vel við hvað hendur og vegnandi klara við að solta bústur til að við ekki kan brukast. Þetta krefur ómetalja nekv bæði á okkur í námi, undurvísingarstúrunum, mentamálaranum og námsvísindadöldni. Men æsini að þitt lærarar gera vart við ykkur. Þú er á allstörnum tötningi að við æsini brúka tykkara vítan til að framtíðar tryggja föruska fölkaskúlan vítunarlíga. Þetta gera við best og tött og samskipti við hver annan og ekki minst að við hverju sér gefa okkara mæning til kennar. Þetta áleggur okkur öllum. Við hafa til daginn í dag rönt að lagt hana spennandi skrá som til vevnandi færa að taka vel möti og okkar vevn að þið færa haumattur við gævun uiblastri til gerandistegi. Til þessa skilab færa í sönu fyrirlestri að þó som sansa upplifingar og læring við denti og hvern tutning sansa upplifingar hefa fyrirlæring og Mikael Val Andersen færa þó som om arbeidsminni hvers arbeidsminni som hútek kan skiljast og hvern tutning það hefur fyrirlæring. Til þess að Mikael færa æstni í sunni verkstofun að leggja dent og þetta sama umframt að við fóa verkstofur frá okkara förskollærarun og í dagliga starfast við kroppslíun röslun og læring, eðbjóðing til lesevæk og næmungun og svo tælgjöld og útgáfunni nór og í danska Camilla Huppe hefur skrifa og lagt rættis. Og som við föringar hafa fruja ekkong til að netinum til næstu tvei árin. Nor ein samanflatting av norrnar mytologi og pansmalnum í eru lukka tøyarhøskandi í ár sum tað varu í fjør og vera ta eisini ta nekvo næstu árn. Sunni Olsen fer at tosa um kroppsliga rørslur og læring, tosa ver um kosu kroppsliga rørslur og læring kunnu samverka. Han kemur bæði inn á ástøyligar hulaingar og nýju støvur og að praktiskar upplivingar og røyndir og økjunum. Og Frøybjörg Hammer fyrir æsni að tosa om eðbjóðingar til að lesa vauk og næmungun í undurvísingsni. Grætt verið stutt frá ástöði om lesing og lesa trúpulaukar og æsni verið komið inn á tötningin á testun og hvursu þær konu knýtast til sjálfa undurvísingsna. Lene Tangard, som kemur á om hann að löta, sýr svo laus. Skúlin stægi her vítan bræðir sig frutt. Her mentan veri skapa og ment av nutja atarlinun og i samspelle vi til som langko Så skal jeg innsja okken öllun en gauan og djevan det. Takk fyrir.